a province with vast and arable land, but most remain unused. The Eastern Cape has the potential to become a food basket if the land can be used. The launch of the 19.5 million rand irrigation scheme by MEC Nongceba Conziwe in Qoboqobo is a significant step in harnessing this potential. Thulani Magida from Juda Agritech is one of the farmers set to benefit from the scheme. He uses drones to assess crop conditions, but faces challenges in accessing financial support to purchase high-tech machinery. Magida highlights that the lack of funding has also prevented them from hiring skilled workers in operating new agricultural technologies like drone spraying and irrigation scheduling tools. Lo mcimbi we-finance bank ndawutatsha yenye yezingxaki ezibangela uba singakwazi uattracta le talent siyifunayo for ukwazi ukwenza izinto okanye usebenzisa obu buchwepheshe bale mihla. Kodwa ke bakhona abantwana abazi-unemployed graduates abaphuma kule nto kwiindawo zesikolo ezifana ne-Fort Box le kufutshane kuthi. Siyafuna ufumana i-finance so that sikwazi uba attracta, sikwazi uba motivator, siba compensate kakuhle kwenza sokwazi ufumana ii-pilots kuba ngoku kusetyenziswa ii-drones for ukwenza into ezininzi. Nosiseko Gayeka Ngqika, wife to Nkosi Ngqika in Mkhubiso, encourages locals to lease out idle land to those willing to cultivate it. Currently, only 37% of household land is being utilized out of the available 67%. Bayala abanye nemihlaba yabo athi hayi awuzurhafa umhlaba wami awuziko at the same time umhlaba umkhulisa inga awuncedisi nganto. MEC Nongceba Conziwe says that land disputes have major impact on the non-utilization of land. Kuba khona wethu ngquzulwano phakathi kwabantu abanomhlaba abanye bangawusebenzisi abanye bafuna usebenzisa bathi xa sebewusebenzisa abanye kuvele abanye ezo nto ze-land tenure okanye land disputes. Kodwa ngaphezulu koko abantu ingase ndibakhuthaza into yoba noko ipisana nesiqwanaqwana somhlaba esikufutshane naye umntu asisebenzise ukuze sithina simxhase sele nento ayiqalileyo. Conziwe stresses that the revitalization of irrigation schemes will generate job opportunities, alleviate poverty, boost the economy, and support young farmers in the province. I am Yamkela Mchia for MPK News in Qoboqobo.